Assam pen Meghalaya ahoi along Jirikindeng Rongchejeng along ihum thengpi kanghu a-truck puthot kenep long. Kheroni Range Forest keparlo Jirikindeng Rongchejeng along Matijong achiklo niphai 30 ajo porphai 12 malom thengpi kanghu a-truck kevangbom ahut forest asaikhi atum ahin pen thengpi kanghu a-truck a-number avepin tovar vangbom ahut menmen chetonglok. Lapuson apor ahut akangting avarsai cho-ensi thengpi kanghu atum katruplo. Labangso ajok nep ingnangdun longledetlo. Bonsita truck abangke nepdun longlo. Labangso aputhak Beat Officer Sushil Sorkar ahin pen pherangke atum angno kaningjepon alam arju-ik sinang. Kheroni pen. Kardom. Pini nanglitum a-through di neli all det laso longri along do kadokave aphanta ningkan kimi ningkan sang kardom pajirilo. Alamthe abangke pu helo, nanglitum ta chinilo je, kedamtang 22 atarik along Mukroh along Assam Meghalaya border along isi tragedy accident dolo. Laso accident aphrang pen ta nelitum aphan dak forest aphan isi Meghalaya ahin pen la timber smuggler atum life threatening pido. Bonsitame nelitum abangke ajo anerlo un-an laso Karbi Anglong alongri asompoti mate natural property kekhangdunji aphan bor-ipiklo. Sitame ningduk alam abangke non anta laso accident dodet aphi ta erhak atum abangke challenge muding pensi nelitum along abangke laso abang non ta thengpi thengphrang rotbomlo, ponbomlo. Nelitum un-an abangke bor-ibomlo ponji aphan, protection ponji aphan. Sitame panme un un-e abangke nanglitum theklong phronglo. Sita laso ateng nelitum daily patrolling duty dambomlo. Dambom ahutsi ajo 12 siti malom, Rongchejeng pu along, Jirikindeng pirthe Rongchejeng pu along isi timber loaded truck chetonglo. Chetong pen nelitum kekhang aphan bor-ilo. Laso ahutsi alangtum abangke kekatji aphan abangke avarsai longlonglo. Sitame nelitum gari abangke vandetlo. Non anta nelitum department ahin pen PPC claim nangji ma claim bomlo. Lasi non anta komatum ma chokche, komatum ma main culprit nep longlelang. Sita nelitum investigation mon dobomlo. Lasi non aphi ta un-an nelitum laso longri, inglong-ikpi lason alang keme Karbi Anglong laso natural property nelitum khang aphansi bor-ibomlo. Ako nanglitum ta laso cherapbom nangpo. Lasi kadokave aphanta neli choningri abangke border along do atum aphanta nanglitum ba inut banghini hadak latum along samil do mate cherapdun dokok ajoisi latum ma claim hailo. Bang adim pen imethang longri vang pensi netum asompoti abang pon unset ke, netum amonit ave pine pu un-e. Lasi hula komatum ma court ingjitum hadak cherap do, nanglitum aphan neli dak pen choningrilo. De nanglitum laso abang cherap de nangpo, methang longri, methang property khangdunji aphan ba mo non aphi ta for coming generation atum rengdok rengmi doji aphan nanglitum along ta arpu dolo. Lasi nelitum along laso cheto cherapdunji aphansi neli choningrilo. Kardom.